Ача сачӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута ямалла, шкулсене юсамалла. Усӑсӑр выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫак тата ытти ыйтусене паян Элӗк районӗнче сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев малтанах Элӗк районӗнчи Юнтапари вӑтам пӗлӳ паракан шкулпа паллашрӗ. 2006-мӗш ҫулта хута янӑ ӑна. Шкул директорӗ Альберт Кондратьев каланӑ тӑрӑх, ҫичӗ ҫулта кунта чылай улшӑну пулса иртнӗ. Ҫурт ҫиелтен кӑна мар, шалтан та улшӑннӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ йышши столовӑй хута янӑ. Шкулӑн 25 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Унта нумай ҫул ӳсекен курӑк тата пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Пухса илнӗ тухӑҫа сутса тупӑш илеҫҫӗ. Унпа шкулта тӗллевлӗн усӑ кураҫҫӗ. Акӑ нумаях пулмасть ачасем валли тренажерсем, компьютерсем, ҫи-пуҫ туяннӑ. Хоккей курупки тунӑ. 101 ача вӗренет ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта. Шкула ҫӳреҫҫӗ 14 ялтан, 14 ялтан. Вӗсене турттармашкӑн пире республика уйӑрса панӑ икӗ автобус. 117 ачана 11 ялтан турттаратпӑр ӗнтӗ. Пирӗн ӗҫлеҫҫӗ кружоксем, район центр занятости урлӑ ӗнтӗ ҫичӗ кружок ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех шкулта кружоксем пыраҫҫӗ, спорт вӑййипе ӗнтӗ кружоксем, шашкӑлла выляссипе, шахматла выляссипе тата ҫавӑн пек танцующий проект тепӗр ӗнтӗ Чӑваш Республикинче пырать ӗнтӗ, ҫав проектра участвоватпӑр. Вот ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗхсем ӗнтӗ. Михаил Игнатьев курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ачасен шухӑш-кӑмӑлӗпе те кӑсӑкланчӗ вӑл. Автобуссем йӗркелеҫҫӗ-ши? Ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем республика Пуҫлӑхне хӑйсен ӗҫне тӗрленӗ сӑмса тутрине парнелерӗҫ. Хисеплӗ Михаил Васильевич, йышӑнсамӑр эпир хамӑр ӑсталанӑ чӑваш Эсир хумханӑр, аллисем чӗтреҫҫӗ. Хумханӑр, ӑна хумханатӑр. Физкультура учителӗ Надежда Иванова шкулта вӗренекенсем спорт енӗпе ҫулсерен кӑтартусене лайӑхлатса пынине каларӗ. Ачасем район тата республика шайӗнче иртекен ӑмӑртусене хастар хутшӑннине, ҫӗнтерӳҫӗсен йышне пӗрре мар кӗнине палӑртрӗ. Чупакансем пурччӗ те пулса, пӗлтӗр халӗ тухса карӗ пирӗн пулса. Халӗ хӑвалаҫҫӗ, малалла хӑвалаҫҫӗ. Тӑрмала. Как раз вот детское юношеское спортивное движение тетпӗр. Эсир начальник классене зря вӗренместӗр пуль, конечно. Ҫул ҫӳрев кунпа вӗҫленмерӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Юнтапа ялӗнчех икӗ тӑлӑх ачана хваттер уҫҫисем пачӗ. Вӗсене Эдуард Ивановпа Петр Николаев тивӗҫрӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта калас пулсассӑн, эпир патшалӑх енчен ҫӗршер, ҫӗршер миллион тенкӗ уйӑратпӑр. Кунта Чӑваш патшалӑх депутачӗсен Канашӗн депутачӗсем пирӗнпе пӗрле паян. Эпир калаҫса татӑлнӑ ҫак тӑлӑх ачасене ҫитес ҫулсенче хваттерпе е ҫуртпа йӗрпе ял вырӑнне илетпӗр пулсассӑн, ял тӑрӑхне илетпӗр пулсассӑн тивӗҫтермелле тесе. Кунта пурӑнма хатӗр, паян тесен паян килме пулать. Обойне, ремонтне веҫ килӗшет веҫ. Вара куншӑн савӑнатӑр эсир? Куншӑн питӗ савӑнса нумай кӗтетчӗ. Анлӑ ларура иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Куликов пӗлтӗр район бюджетне 283 миллион тенкӗлӗх тупӑш килнине палӑртрӗ. Укҫана вӗрентӳ, культура тата ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма янӑ. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла майпа ҫичӗ ача хваттерлӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра черетре пӗр тӑлӑх кӑна тӑрать. Унӑн ыйтӑвне те ҫитес вӑхӑтра татса памалла. Ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Районта 4000 ытла гектар ҫӗр лаптӑкне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакса пырать. Пурӗ районта 796 пуҫ тӑрса юлнӑ. Демографи лару-тӑрӑвӗ те шухӑшлаттарать. Иртнӗ ҫул 304 ача ҫеҫ ҫут тӗнчене килнӗ. Вилекенсен йышӗ вара ӳснӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи 7455 тенкӗ. Правда, Витязь тата Авангард хуҫалӑхсенче тата сахалрах тӳлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене пӗтерме ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Лару-тӑрӑва хӑй сӑнаса тӗрӗслесе тӑрас пирки пӗлтерчӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.